intimité. Afin de louer mieux vos charmes en dormeur, souvenirs que j'adore hélas, et dont je meurs, j'évoquerai, dans une ineffable balade, au pied du grand fauteuil d'une reine malade, un page de 12 ans aux traits déjà polis, qui, dans les coussins bleus brodés de fleurs de lys, soupirera des heures sur une mandoline. Pour voir, pâle parmi la pâle mousseline, la reine soulever son beau front douloureux, et surtout pour sentir, trop précoce moureux, dans ses lourds cheveux blonds où le hasard la laisse, une fiévreuse main jouer avec mollesse. Il se mourra du mal des enfants trop aimés, et parfois, regardant par les vitraux fermés, la route qui s'en va, les nuages qui passent, la voile sur le fleuve et l'oiseau dans l'espace, la liberté, l'azur, le lointain, l'horizon, il songera qu'il est heureux dans sa prison, qu'au salubre parfum des forêts il préfère la chambre obscure et son étouffante atmosphère, que ces choses ne lui font rien, qu'il aime mieux sa mort exquise et lente, et qu'il n'est envieux que si, par la douleur arrachée à son rêve, la reine sur le coude un moment se soulève et regarde longtemps de ses yeux assoupis le lévrier qui dort en rond sur le tapis. Elle viendra ce soir, elle me l'a promis. Tout est bien prêt. Je viens d'éloigner mes amis, de brûler des parfums, d'allumer les bougies et de jeter au feu les fades élégies que j'ai faites alors qu'elle ne venait pas. Et j'attends. Tout à l'heure elle viendra. Son pas retentira, léger comme un pas de gazelle, et déjà ce seul bruit me paiera de mon zèle. Elle entrera, troublée et voilant sa pâleur. Nous nous prendrons les mains, et la douce chaleur de la chambre fera sentir bon sa toilette. Oh, les premiers baisers à travers la voilette. C'est lâche. J'aurais dû me fâcher. J'aurais dû lui dire ce que c'est qu'un bonheur attendu si longtemps et qui manque, et qu'une nuit pareille qu'on passe, l'œil fixé sur l'horloge et l'oreille tendue au moindre bruit vague de l'escalier. C'est lâche. J'aurais dû me faire supplier, avoir à pardonner la faute qu'on avoue, et boire en un baiser ses larmes sur ses joues. Mais elle avait un air si tranquille et si doux, qu'en la voyant, je vis tomber sur les genoux. Et, me cachant le front dans les plis de sa jupe, j'ai savouré longtemps la douceur d'être dupe. Je n'ai pas exigé de larmes ni d'aveux, car ses petites mains jouaient dans mes cheveux, tandis que ses deux bras m'enlaçaient de leurs chaînes. D'avance, j'absolvais la trahison prochaine. Et, vil esclave heureux de reprendre ses fers, j'ai demandé pardon des maux que j'ai soufferts. Il faisait presque nuit. La chambre était obscure. Nous étions dans ce calme alangui que procure la fatigue. J'étais assis à ses genoux. Ses yeux cernés, mais plus caressants et plus doux, se souvenaient encore de l'extase finie. Et ce regard voilé, long comme une agonie, me faisait palpiter le cœur à le briser. Le logis était plein d'une odeur de baiser. Ses magnétiques yeux me tenaient sous leur charme, et je lui pris les mains et les couvris de larmes.
qui savait déjà l'aimer jusqu'à la mort. Je vis que je l'aimais bien mieux et bien plus fort, et que ma patience était encore accrue. Et j'écoutais rouler les fiacres dans la rue. Sa chambre bleue est bien celle que je préfère. Mon bouquet du matin s'y fane et l'atmosphère, languissante, s'empreint de parfums assoupis. Les longs et fins rideaux, tombant sur le tapis, attendrissent encore le jour discret et sobre que leur verse une tiède après-midi d'octobre. Au coin du feu mourant de fauteuils rapprochés, semblent causer entre eux de nos prochains péchés. Un coussin traîne là sans raison, mais le fourbe s'offrira tout à l'heure aux genoux qui se courbent. La plus lente caresse, amie, est la meilleure, n'est-ce pas? Et tu es l'instant funeste où l'heure rappelle avec son chant métallique et glacé qu'il se fait tard, très tard, et qu'il est dépassé déjà le temps moral d'un bain ou d'une messe. Car ce sont les adieux alors et la promesse de revenir. Et puis nous oublions encore. Mais l'horloge implacable, avec son timbre d'or, recommence. Tu veux te sauver? Tu te troubles? Hélas, et nous devons mettre les baisers doubles. Septembre au ciel léger taché de cerfs-volants, et favorable à la flânerie à pas lents. Par la rue, en sortant de chez la femme aimée, après un tendre Dieu dont l'âme est parfumée. Pour moi, je crois toujours l'aimer mieux et bien plus en ce mois-ci, car c'est l'époque où je lui plus. L'après-midi, je vais souvent la voir en fraude. Et quand j'ai dû quitter la chambre étroite et chaude, après avoir promis de bientôt revenir, je m'en vais devant moi, distrait. Le souvenir me fait monter au cœur ces effluves heureuses. Et de mes vêtements et de mes mains fiévreuses se dégage un arôme exquis et capiteux, dont je suis à la fois trop fier et trop honteux, pour en bien définir la volupté profonde. Quelque chose comme une odeur qui serait blonde. Le crépuscule est triste et doux comme un adieu. À l'Orient déjà, dans le ciel sombre et bleu, où lentement la nuit qui monte étend ses voiles, de timide clarté, vague espoir d'étoiles, contemple l'Occident clair encore, et cherchant le rose souvenir d'un beau soleil couchant. Le vent du soir se tait, nulle feuille ne tremble, même dans le frisson harmonieux du tremble. Et l'immobilité se fait dans les roseaux, que les temps réfléchit au miroir de ses eaux. En un parfum ému, chaque fleur s'évapore, pure, et les rossignols ne chantent pas encore. Pour échanger tout bas nos éternels aveux, cher, nous choisirons cette heure, si tu veux. Nous prendrons le chemin tournant de la colline. Mon front se penchera vers ton front qui s'incline, et nos baisers feront des concerts infinis. Si doux que les oiseaux, réveillés dans leur nid, trouveront la musique à cette heure, indiscrète, et se demanderont quelle bergeronnette ou quel chardonneret
est assez débauché pour faire l'amour quand le soleil s'est couché. À Paris, en été, les soirs sont étouffants. Et moi, noir promeneur qui évite les enfants, qui fuit la joie et fait en flânant bien des lieux, je m'en vais ces jours-là vers les tristes banlieues. Je prends quelques ruelles où pousse le gazon et dont un mur tournant est le seul horizon. Je me plais dans ces lieux déserts où le pied sonne, où je suis presque sûr de ne croiser personne. Au-dessus des enclos, les tilleuls sentent bon. Sur le plâtre frais sont écrits au charbon les noms entrelacés de victoire et de gêne. Populaire et naïf monument que ne gêne pas du tout le croquis odieux qu'à côté a tracé gauchement d'un fusain effronté en passant après eux la débauche impubère. Et quand s'allume au loin le premier réverbère, je gagne la grande rue où je puis encore voir les boutiquiers prenant le frais sur le trottoir, tandis que, pour montrer un peu ses formes grasses, avec son prétendu, leur fille joue aux grâces. Je suis un pâle enfant du vieux Paris et j'ai le regret des rêveurs qui n'ont pas voyagé. Au pays bleu, mon âme en vain se réfugie. Elle n'a jamais pu perdre la nostalgie des verts chemins qui vont là-bas, à l'horizon. Comme un pauvre captif vieilli dans sa prison, se cramponne aux barreaux étroits de sa fenêtre pour voir mourir le jour ou pour le voir renaître. Ou, comme un exilé, promeneur assidu, regarde du coteau le pays défendu se dérouler au loin sous l'immensité bleue. Ainsi je fuis la ville et cherche la banlieue. Avec mon rêve heureux, j'aime partir, marcher dans la poussière, voir le soleil se coucher parmi la brume d'or, derrière les vieux ormes, contempler les couleurs splendides et les formes des nuages baignés dans l'Occident vermeil. Et, quand l'ombre succède à la mort du soleil, éloigné encore plus par quelque agreste rue dont l'ornière appelle un sillon de charrue, gagner les champs pierreux sans songer au départ, et m'asseoir, les cheveux au vent, sur le rempart. Au loin, dans la lueur blême du crépuscule, l'amphithéâtre noir des collines recule, et, tout au fond du Val profond et solennel, Paris pousse à mes pieds son soupir éternel. La sombre azur du ciel s'épaissit. Je commence à distinguer le bruit dans ce murmure immense. Et je puis, écoutant, rêveur et plein d'émoi, le vent du soir froissant les herbes près de moi. Et parmi le chaos des ombres débordantes, le sifflet douloureux des machines stridentes, ou l'aboiement d'un chien, ou le cri d'un enfant, ou le sanglot d'un orgue au lointain s'étouffant, ou le tintement clair d'une tardive enclume, voir la nuit qui s'étoile, et Paris qui s'allume. Elle est un peu pédante, et lorsque nous lisons, tout en laissant retirer sa pantoufle au tison, elle laisse échapper un fin mot de critique. Moi, comme j'ai fait choix d'un livre sympathique, comme les quelquefois signé par un ami, je le défends, mais trop faiblement, à demi, les amoureux ayant des lâchetés infâmes. Les poètes, pourtant, sont bien compris des femmes, non ceux que le lyrisme emporte au fier sommet, mais les doux, les souffrants, mais Sainte-Beuve, mais Musset, quand il s'abstient de rire, et Baudelaire,
lorsque pour engordir son mal et sa colère, il se plonge dans les parfums lourds de langueur. Elle aime ces divers interprètes du cœur. Moi, je lis à ses pieds et relis le passage où, comme elle l'a dit, l'auteur n'était pas sage, d'où ni de verre ou des baisers étaient tapis, et le livre souvent tombe sur le tapis. Quelquefois, tu me prends les mains et tu les serres. Tu fixes sur les miens tes yeux bons et sincères. Et, me parlant avec cette ferme douceur, qui tient du camarade et qui tient de la sœur, mêlant dans tes discours les douces réprimandes, aux encouragements tendres, tu me demandes quelle longue douleur et quel chagrin aigri m'ont fait le front si pâle et les yeux si meurtris. Je prétexte d'abord des tristesses confuses, des ennuis qu'il vaut mieux taire, mais tu refuses de me croire, et je vois un souci bien banal. Je te confie alors, tout honteux, qu'un journal, qui trouve des oisifs quelconques pour le lire, vient d'insulter mon art, mes frères et la lyre, que je m'en suis ému, mais que je m'y ferai. Alors, ami, avec ton regard préféré, qui se charge un moment de bienveillants reproches, pour me mettre les bras au cou, tu te rapproches. Et, donnant à ta voix son charme captivant, tu me railles tout bas et tu me dis « Enfant, enfant qui se permet de garder ce front blême, ses grands yeux remplis de chagrin. Quand on l'aime, ces poètes ingrats, ils sont trop adorés. Nous les reconnaissons leurs beaux doigts dorés, encore d'avoir saisi les papillons du rêve, et nous sentons frémir en nos cœurs de filles d'Ève. C'est d'abord un attrait vaguement vaniteux qui nous séduit, car nous savons que ce sont eux qui domptent la pensée et le rythme rebelle pour dire au temps futur combien nous fûmes belles. Mais les Èves toujours écoutaient les démons, nous les aimons. Et puis après, nous les aimons encore, parce qu'eux seuls savent parler aux femmes. Ainsi donc, vous auriez les rêves et les âmes, poètes. Vous seriez les heureux. Vous auriez la rose qui parfume et fleurit vos lauriers. Vous auriez cette joie, et, parce que l'envie aura mordu le verre qu'une femme ravie, la veille avait trouvé peut-être le plus beau, et c'est qu'un écolier qui se plaint d'un bobo, vous nous reviendriez tout pleurant et morose. Je t'écoute, mignonne, et tu me dis ces choses, d'un accent qui caresse et, doucement moqueur, éveille la gaieté franche qui vient du cœur, et tu me le redis jusqu'à ce qu'applaudisse ma pensée oubliant la haine et l'injustice. Et tu n'en parles plus que lorsque l'entretien te fait bien voir mon cœur heureux comme le tien. Ainsi nous devisons longtemps à l'aventure, et quand c'est bien assez par la littérature, afin que ton conseil me soit plus précieux, tu me fais le baiser que tu sais, sur les yeux. Le soleil froid donnait un ton rose au grésil, et le ciel de novembre avait des airs d'avril. Nous voulions profiter de la belle gelée, moi chaudement vêtu, toi bien emmitouflé, sous le manteau, sous la voilette et sous les gants. Nous franchissions, parmi les couples élégants, la porte de la blanche et joyeuse avenue, quand soudain jusqu'à nous une enfant presque nue, et livide, tenant des fleurettes en main, accourut, se frayant là un chemin, entre les beaux habits et les riches toilettes, nous offrir un petit bouquet de violettes. Elle avait deviné que nous étions heureux, sans doute, et s'était dit, ils seront généreux. Elle nous proposa ses fleurs d'une voix douce, en souriant avec ce sourire qui tousse. Et c'était monstrueux, cet enfant de 7 ans, qui mourait de l'hiver en offrant le printemps.
pauvre petit doigt était plein d'engelures. Moi, je sentais le fin parfum de tes fourrures. Je voyais ton corps rosé blanc sous la fanchon, et je touchais ta main chaude dans ton manchon. Nous fîmes notre offrande, amis, et nous passâmes. Mais la gaieté s'était envolée, et nos âmes gardèrent jusqu'au soir un souvenir amer. Mignonne, nous ferons l'aumône cet hiver. Je ne suis plus l'enfant et tu n'es plus l'espiègle qui naguère, le long des verts épis de seigle, effarions les oiseaux du printemps par nos jeux, ou qui marchions le long des aubépins neigeux, dont la branche en passant vous taquine et vous frôle. Enlacés, l'épaule appuyée à l'épaule, parlant tout pas d'amour qu'on ne peut épuiser, et ton front juste à la hauteur de mon baiser. 6 ans se sont passés depuis lors, 6 années, et le beau temps n'est plus des blondes matinées, du ciel dans le regard, du vent dans les cheveux, de la lèvre chanteuse et facile aux aveux, et des perles d'argent du rire qui s'égrènent, comme une fleur qui sème au loin sa folle graine. Nous ne regrettons pas sans doute nos 20 ans, quand notre amour loyal grandit avec le temps, mais le mien ne devient ni courageux ni mâle. Je suis toujours enfant pour souffrir, et plus pâle, et mon front et mon cœur plus sombre et plus amer. Tel que l'écueil revient le lourd paquet de mer, la cigogne au clocher et la flèche à la cible, tel je reviens toujours à mon rêve impossible, à ton amour pour moi qui te met en danger. Au court instant d'oublier qu'il nous faut abréger, car nous savons tous deux qu'un espion les compte. Ce bonheur que nous cachons comme une honte, ce logis que j'ose à peine orner de fleurs, où je vis en secret, comme font les voleurs, et dans lequel tu vis, hélas, emprisonné, à tes chagrins et puis à la 20e année. Autant de longs chemins qu'on fait à petits pas, échangeant des serments légers, ne sachant pas qu'il faudra tant souffrir et que c'est pour la vie. Au bon temps où, parmi la nature ravie, on s'aime en ne songeant qu'à la beauté des cieux. Et je t'écris cela, les larmes dans les yeux. Au fond, je suis resté naïf, et mon passé, bien que sombre, n'a pas tout à fait effacé de mon cœur la première et candide chimère. Et lorsque je rencontre allant devant leur mère, timide sous les yeux ardents des connaisseurs, 2 fillettes de 16 à 18 ans, 2 sœurs, se ressemblant, avec d'identiques toilettes, et portant comme 2 joyeuses goélettes, dont les mêmes couleurs pavoiselées au banc, le même air d'innocence et les mêmes rubans. Je suis heureux, j'en ai quelquefois pour des heures, à me bercer alors d'espérance meilleure, à rêver d'un doux nid, d'un amour de mon choix, et de bonheur très long, très calme et très bourgeois. J'imagine déjà la saveur indicible du livre qu'on ferait près du foyer paisible, tandis qu'une adorée, aux cheveux blonds ou noirs, promènerait les flots neigeux de ses peignoirs par la chambre à coucher étroite et familière pour allumer la lampe et remplir la théière. Mais cette illusion ne dure pas longtemps. Tu reviens avec tes désirs irritants, passé fatal, par qui ma vie est prise, poison amer et doux, dont on meurt mais qui grise. Et toutes les ardeurs du mauvais souvenir qui viennent s'imposer à mes sens et ternir les naïves blancheurs à peine encore écloses, sont comme des moineaux qui, dans le mois des roses, s'installeraient parmi tous les autres jardins
pour prendre le rébat effronté et badin, se becqueter à l'aise et palpiter des ailes dans un pensionnat de jeunes demoiselles. L'autre soir, en parlant cette jeune fille de rien, du chiffon blanc que brodait son aiguille, du ruban que parmi ses notes elle avait, vint prétexte pour mieux admirer le duvet, des petits cheveux blonds frisant près de l'oreille, et cette ombre au reflet d'une rose pareille, du menton mollement replié sur le cou. Tout en causant, je fis, dis-je, ce rêve fou, que rien n'était charmant comme une demi-teinte, que cet enfant avait la timidité sainte des longs cils d'or voilant les chastes regards bleus et des gestes d'hermine effrayés et frileux. Et déjà ma pensée absorbante et jalouse se la représentait comme une blanche épouse, pure et douce, au milieu d'un frais intérieur, égayée par les jeux d'un bel enfant rieur. Et cette impression qu'elle m'avait donnée dura le lendemain, toute la matinée, si bien que j'espérais presque un amour naissant. Le bon rêve, j'étais comme un convalescent, faible encore et fiévreux, mais qui se sent renaître, et qui, dans les coussins, auprès de sa fenêtre, devant un ciel d'avril plein d'azur rajeuni, sourit en se disant que tout n'est pas fini, tandis qu'un feu discret meurt dans les cendres chaudes, et qu'il voit au jardin en vive émeraude, sur les arbustes noirs éclater les bourgeons. Les nuages avec lesquels nous voyageons lui parlent d'horizon, d'air pur, de libre course, dans les grands bois charmés du murmure des sources, de la ferme avec son bonnet de chaume blond, croulante sous l'assaut fantasque des houblons, et de loin devinée à son odeur d'étable, où, vers le soir, dans la salle basse, on s'attable, et tout en caressant son menton amaigri, heureux, tendre, oubliant déjà son mal guéri, qui lui fut un miroir des amitiés fidèles, il songe au tout prochain retour des hirondelles. Aux étudiants pour leur cavalcade de l'ami Carême, à Monsieur Leca, en fait de postiches fantasques et de déguisements joyeux. Là, je me poudre les cheveux et les rides m'ont mis un masque. Mais, bien que vieux et maladif, j'aime les jeunes gens et j'aime qu'ils célèbrent l'ami Carême, comme le bon peuple naïf. Ouais. Malgré mes bronches tousseuses, j'approuve, sans craindre l'index, que, plante à la code ou codex, on danse avec les blanchisseuses. Amis, riez, chantez en chœur, vous avez fait le nécessaire, en n'oubliant pas les misères, et tout va quand on a bon cœur. Amusez-vous bien, camarades, du cœur et des yeux je vous suis, et j'irai, badaud que je suis, voir défiler vos mascarades. L'asile de nuit. Un soir, ce souvenir me donne le frisson. Un ami m'a conduit dans la triste maison qui recueille, à Paris, les femmes sans asile. La porte est grande ouverte et l'accès est facile. Disant un nom, montrant quelques papiers qu'elle a, toute errante de nuit peut venir frapper là.
On l'interrogera seulement pour la forme. Sa soupe est chaude, et il y est prêt pour qu'elle y dorme. L'hôtesse qui l'a fait asseoir au coin du feu, respectant son silence, attendra son aveu. Car on veut ignorer, en lui rendant service, si son nom est misère ou si son nom est vice. Et dans ce lieu, devant tous les malheurs humains, on sait fermer les yeux autant qu'ouvrir les mains. J'ai pénétré dans la salle commune où, muettes, le dos courbé par l'infortune, leurs mornes fronts chargés de pensées absorbants, les femmes attendaient, assises sur des bancs. Que de chagrin poignant, que d'angoisse profonde, torturent dans le cœur ces pauvres vagabondes, dont plusieurs même, avec un doux geste honteux, étreignent un petit enfant, quelquefois deux. On m'a dit ce qu'étaient ces pauvres délaissés, ouvrières sans pain, domestiques chassés, et les femmes qu'un jour le mari laisse là, et les vieilles que l'âge accable, et celles-là, dont la misère est triste, entre les plus amères, les victimes d'amour, hélas, les filles mères qui, songeant l'enfant resté dans l'hôpital, soutiennent de la main le sein qui leur fait mal. J'ai vu cela. J'ai vu ces pauvresses livides manger la soupe avec des sifflements avides, puis, lourd de fatigue et d'un pas affaibli, monter vers ce dortoir tous les soirs si remplis. Mon regard les suivait, et, pour leur nuit trop brève, je n'ai pas souhaité l'illusion du rêve. Au matin, leur malheur en eût été plus fort, mais un sommeil profond et semblable à la mort, car dormir, c'est l'instant de calme dans l'orage. Dormir, c'est le repos de René le courage, ou c'est l'oubli du moins, pour qu'il n'a plus d'espoir. Vous souffrirez demain, femme, dormez ce soir. Oh, la guerre, combien d'existences fatales erraient sur le pavé maudit des capitales, sans jamais s'arrêter un instant pour dormir. Car la loi, cette loi dure à faire frémir, défend que sous le ciel de Dieu le pauvre dorme. Triste femme égarée en ce Paris énorme, qui sort de l'hôpital, ton mal étant fini, qui n'a pas d'argent pour sonner au garni. Il est minuit, va-t'en par le désert des rues, sous le gaz qui te suit de ses lumières crues, spectre rasant les murs et qui gémit tout bas. Marche droit devant toi, marche en pressant le pas. C'est l'hiver, et tes pleurs se glacent sur ta joue. Marche dans le brouillard et marche dans le boue, marche jusqu'au soleil levant, jusqu'à demain, malheureuse, et surtout ne prends pas le chemin qui mène au pont où l'eau, murmurant contre l'arche, t'offrirait son lit froid et mortel. Marche, marche, ce supplice n'est plus. L'errante qu'on poursuit peut frapper désormais à l'asile de nuit. Sa refuge est ouvert à la bête traquée, et l'hospitalité, sans même être invoquée, l'attend là pour un jour, pour deux, pour trois, enfin, pour le temps de trouver du travail et du pain. Mais la misère est grande et Paris est immense, et, malgré bien des dons, cette œuvre qui commence, n'a qu'un pauvre logis au faubourg, dans un coin, là-bas, et le malheur doit y venir de loin. Abréger son chemin, fonder un autre asile, heureux du monde à qui le bien est si facile. Donner, une maison nouvelle s'ouvrira. Femme qui revenait, le soir de l'opéra, au bercement léger d'une bonne voiture, songeait qu'à la même heure une autre créature ne peut aller trouver, la force lui manquant, tout au bout de Paris, le bois d'un lit de camp. Songez quand vous irez, tout ému joyeuse, dans la petite chambre où tremble une veilleuse, réveillée d'un baiser votre enfant étonné, que l'autre dans ses bras porte son nouveau-né, et que, se laissant choir sur un banc, par trop lasse, jetant un œil navré sur l'omnibus qui passe, elle ne peut gagner la maison du faubourg, car la route est trop longue et l'enfant est trop lourd. Oh, si chacun faisait tout ce qu'il pourrait faire,
Un jour, sur ce vieux seuil connu de la misère, une femme parut de qui la pauvreté semblait s'adresser là pour l'hospitalité. On allait faire entrer la visiteuse pâle, quand celle-ci, tirant de dessous son vieux châle, des vêtements d'enfant arrangés avec soin, dit « Mon petit est mort et n'en a plus besoin. Ce souvenir m'est cher, mais il est inutile. Partagez ses effets au bébé de l'asile, car mon ange est mieux, mon cœur du moins le croit, que d'autres est bien chaud, pendant qu'il a si froid. Noble femme apportant le denier de la veuve, mère qui te souviens d'autrui dans ton épreuve, grande âme où la douleur exalte encore l'amour, sois bénie. Et vous tous, riches, puissants du jour, vous qui pouvez donner, ou vous à qui j'adresse cet exemple de simple et sublime tendresse, au nom des pleurs émus que vous avez versés, ne faites pas moins qu'elle, et vous ferez assez. L'homme affiche. Le père Éloi, l'ancien compagnon charpentier, autrefois un fameux homme dans son métier, n'avait que 60 ans sonnés, pas davantage. Mais pour un ouvrier, déjà, c'est un grand âge. Étant connu sur tous les chantiers, cependant, il vit que c'est bien jusqu'à son accident. Mais, l'automne dernier, il se sentait patraque depuis 8 jours. Voilà qu'il tombe d'une attaque. Lui si sobre, n'ayant jamais fait le lundi, il sortait de Necker, un bras tout engourdi, boitant, à moitié mort, enfin du côté gauche. Plus d'espoir de trouver un patron qui l'embauche. Comment faire pour vivre? Un invalide, quoi. Si bien qu'après des jours mauvais, le père Éloi, pour payer son garnot, sa chupine et sa miche, fut encore trop heureux de se faire homme affiche. Vous le connaissez bien, vous ne voyez que lui. 2 fois j'ai reconnu sur ma route, aujourd'hui, d'abord devant Peters, puis à l'arc de l'Étoile, le vieux sandwich portant ses 2 châssis de toile, sur lesquels était peint, souriant et debout, un joli chapelier grand comme rien du tout, qui tendait au public, d'une mine fringante, un gibus colossal marqué 8 francs 50. Mais ne plaisantons pas, car il fait peine à voir ce juif en boiteux encombrant le trottoir. Ce grotesque fardeau dont il faut qu'on s'écarte, car il montre, au-dessus de sa double pancarte, le type vénérable et traditionnel, adopté des rapins pour le Père éternel. Car celui dont on fait une bête de somme, malgré sa tête blanche et ses yeux de brave homme, est vieux, infirme, pauvre et triplement sacré. Aussi n'ai-je jamais, pour ma part, rencontré, sans tristesse cet être humain, ayant une âme, et qui porte à son cou quelque sotte réclame, quelque absurde tableau peint de rouge et de bleu, sur lequel se répand sa barbe de bon Dieu. Le vieux m'intéressant, j'ai fait sa connaissance. L'autre été, le hasard m'a mis en sa présence, un soir que je flânais vers le soleil tombant. Mon homme était assis, triste et seul, sur un banc, du sinistre et lépreux boulevard de Grenelle, et se reposait là de sa marche éternelle, sans doute avant d'aller dormir dans son taudis. Aux mots compatissants que d'abord je lui dis, un regard offensé brilla dans son œil jaune, et sa main repoussa d'avance mon aumône. Mais je sus adoucir cet orgueil en haillons. Un petit Gloria, ça s'accepte, voyons. Ce cabaret avec jardin, c'est notre affaire. Il consentit, et dès le second petit verre, l'homme affiche était plein de confiance en moi. Il est intelligent, le brave père Éloi. C'est un Parisien, c'est un vieux philosophe, dont le sens et l'honneur sont de solide étoffe.
Et sous l'acacia poudreux du cabaret, voici mes bonnes gens, comment ils discouraient. On peut le dire, allez monsieur, sans hardiesse, le prolétaire n'a pas droit à la vieillesse. Pour moi, certes, il aurait mieux valu, mais beaucoup, tomber d'une charpente et me rompre le cou. Mais j'ai la guigne, et puis je n'étais jamais ivre. Se tuer? Non. Les vieux veulent bêtement vivre. Mais pour gagner son pain, qu'en accepterait-on? Moi, par mes écriteaux cachés jusqu'au menton, annonçant un amer ou des tours d'acrobate, sur les trottoirs sans fin je vais, tirant la patte. Par tous les temps, toujours debout, toujours dehors. Les jambes, chaque soir, me rentrent dans le corps. La race à Collignon n'est pas plus éreintée, mais c'est 3 francs par jour, la miche et le pâté. Et l'on vit, espérant qu'on crèvera demain, fier pourtant de n'avoir jamais tendu la main, mais ayant peur d'aller finir, bientôt peut-être, en veste de gâteux, dans les cours de Bicêtre. Oui, 100 fois oui, mourir d'accident vaudrait mieux. Pour le pauvre ouvrier, défense d'être vieux. Je geins, et vous pensez peut-être, au bout du compte, que je fais ma journée, que je vis sans honte, et qu'il en est beaucoup dont le sort est plus dur. Donc, vous allez hausser les épaules, bien sûr, quand vous saurez, monsieur, qui me payez la goutte, pourquoi, par-dessus tout, mon métier me dégoûte. Mais tant pis, vous avez voulu causer, causons. Eh bien, quand je chemine, en toutes les saisons, par la ville, encagé dans mes placards, je songe que, les 3/4 du temps, je colporte un mensonge, que je fais réussir quelques sales trafics, que je sers, en un mot, à tromper le public. Riez si vous voulez, mais vraiment c'est trop bête d'emprisonner un vieux bonhomme au cœur honnête, n'ayant qu'un tort, celui d'avoir eu des malheurs, entre 2 monstrueux boniments de voleurs. Ah, la publicité, la réclame, l'affiche. Mon cher monsieur, mais c'est avec ça qu'on se fiche de nous. C'est avec ça qu'on perd le populo. Tenez, le mois dernier, j'avais sur mon tableau l'annonce d'un journal qui, 7 fois par semaine, vend à tous pour un sou de colère et de haine, et qui, dans les faubourgs, déverse chaque soir un peu de basse envie et d'impossible espoir. Vous voyez ce que c'est? Une feuille équivoque qui flatte à tour de bras le peuple et qui s'en moque. C'est fait par des gaillards qui nous font voir le tour, des farceurs. Aujourd'hui contre un tel, demain pour Saint-Jean-les-Purs, mais qui parfois, dans les coulisses, touchent au fond secret, sont de la police. Hélas, je sais le mal qu'ils font, ces papiers-là. Du temps de la commune, oui, 20 ans de cela, j'avais un fils, très bon enfant, mais tête folle, qui s'exaltait à lire un journal au pétrole. Il garda son flingot, devint sergent-major. Ils me l'ont fusillé. Mais le beau Mirliflor, qui l'excitait avec sa prose diabolique, est presque un gros bonnet sous notre République. Ah, misère de moi, quand, sur le boulevard, j'exhibe à tous les yeux le titre d'un canard, qui veut, ou fait semblant, que la bataille éclate. Je songe avec horreur que l'affiche écarlate, dont j'aide le succès quand même, à ma façon, est barbouillée avec le sang de mon garçon. L'affiche, parlons-en, le vol en permanence. En ai-je assez lancé des blagues de finance? En ai-je assez tendu des pièges à gogo? Je le connais par cœur, ces attrape-nigots. 8%, un gros lot tous les mois, rien n'y manque. Toujours des millions déposés à la banque, et les grands mots ronflants. Caisse, crédit, comptoir. Voilà 3 mois, pas plus, je faisais le trottoir pour cette volerie en grand, accompagné du transcontinental de la Patagonie. Les gens attirent les relents. Ils sont trop fous, ont perdu là dedans leurs pauvres 4 sous. Et hier, j'ai eu celui qui tire à la carotte, passer dans sa calèche avec une cocotte. Non, vrai, pour promener ici dans les quartiers, les prospectus menteurs de ces banqueroutiers, pour suivre le trajet Bastille-Madeleine avec les noms de ces rinceurs de bas de laine, imprimés sur son dos et sur son estomac, il faut avoir besoin de gagner son tabac. J'ai droit de les haïr. Je suis parmi leurs dupes. Ouais, cela me ramène au bon temps.
quand les jupes de ma pauvre Clémence égayaient le logis. Nous étions, ma femme et moi, presque enrichis, figurez-vous. J'étais un cheval à l'ouvrage, et la patronne avait tant d'ordre et de courage. Votre fils étant mort, je vous ai dit comment, hélas. Il nous restait ma fille seulement, qui déjà travaillait aussi chez le fleuriste. Parbleu, je n'étais pas un gros capitaliste. Mais 5 bons 1000 francs en papier de l'État, pour nous autres, c'est un très joli résultat. C'est le morceau de pain, c'est la dot de la fille. Nous faisions des projets sous la lampe, en famille. Je savais un terrain pas trop cher au Lilas pour bâtir. Enfin, on rêve, n'est-ce pas? Nous comptions bien, d'ailleurs, augmenter le pécule. Les titres étaient cachés sous la pendule. C'était l'espoir. C'était l'avenir sans chagrin. Mais la Société des trésors sous-marins, vous vous souvenez bien, encore un pouf immense, lança sa circulaire et la mère Clémence fut tentée. Ah, malheur. En 6 mois, nettoyer les 5000, ma femme en mourut. Vous voyez comme ils sont gais pour moi, les jours où, dans ma course, je fais de la réclame aux escrocs de la bourse. Pourtant, il y a des fois où, misérable vieux, je trouve le métier encore plus odieux. C'est lorsque sur mon corps on met en évidence cette affiche où l'on voit une femme qui danse, jambes en l'air, l'œil grivois, avec ces mots écrits. Tous les soirs, grande fête au jardin de Paris. Je vous livre, monsieur, la honte de ma vie. La gamine qui me restait, mon Octavie, je la pleure, à présent, bien plus comme mon aîné. Il est mort, c'est affreux. Mais elle a mal tourné. J'étais veuf. Pour savoir conduire une jeunesse, il n'est encore que la maman qui s'y connaisse. À l'atelier, c'est plein de catins dans les fleurs. La petite en voyait de toutes les couleurs. Avec ça, très joli. On me l'a débauché. Hier, je l'ai vu, allant au bois, empanaché, un chapeau qui faisait retourner les passants. Ah, cela fait trop mal. Et voyez-vous, je sens un dégoût à vomir mon cœur de nausée. Quand j'ai sur mes placards les dames ou l'Élysée. Ma fille est là, peut-être, et, tonnerre de Dieu, c'est moi qui crie à tous le nom du mauvais lieu. J'en ai trop dit et j'ai parlé comme ma confesse. Bien obligé, monsieur, de votre politesse, et grand merci surtout de m'avoir écouté. Tout irait beaucoup mieux dans la société si le pauvre causait souvent avec le riche. Pas d'aumône, serrez la main de l'homme affiche avec qui vous avez pris un verre aujourd'hui, et, dans vos souvenirs, ayez pitié de lui. Il s'éloigna. La nuit montait, claire et sans voile. Le ciel s'était peuplé de toutes ces étoiles. Et sous l'acacia, je restais accoudé. Alors, plus que jamais, j'eus le cœur inondé de sympathie envers les humbles qu'on exploite. Qu'en dites-vous, rhéteurs, à gauche comme à droite, vous qui n'avez jamais rien pu pour leur bonheur? Ce vieux dont on a pris l'or, le sang et l'honneur, vient vous montrer sur son écriteau de réclame son fils mort, son argent volé, sa fille infâme, et vous le monde avec bien des civilités, messieurs les sénateurs, messieurs les députés, si c'est là le fameux progrès des temps modernes. Et pour m'attrister plus, là-bas, vers les casernes, sonnant l'extinction des feux, un clairon pur, vers le mystérieux, vers l'impassible azur, vers la sérénité des étoiles brillantes, mélancoliquement traînaient ces notes lentes. Le jongleur, à Catulmondès. Las des pédants de Salamanque et de l'école au noir gradin, je vais me faire saltimbanque et vivre avec les baladins. Que je dorme entre 4 toiles, la nuque sur un vieux tambour, mais que la fraîcheur des étoiles baigne mon front brûlé d'amour. Je consens risquer ma tête en jonglant avec des couteaux, si le vin, ce but de la quête, coule la grosse sauce sur mes tréteaux.
que la bise des nuits flagelle la tente où j'irai bivacant, mais que le maillot où je gèle soit fait de pourpre et de clinquant. Que j'aille errant de ville en ville, chassé par le corrigidor, mais que la populace ville m'admire ceint d'un bandeau d'or. Qu'importe que sous la dentelle, devant mon cynisme doré, les dévotes de Compostelle se signent d'un air timoré. Si la gitane de Cordoue, qui sait se mettre sans miroir, des accroche-cœurs sur la joue et du gros phare sous son œil noir, trompant une Hercule de foire, stupide et fort comme un cheval, m'accorde un soir d'été la gloire d'avoir un géant pour rival. Croule donc, ô mon passé, croule, espoir des avenirs mesquins, et que je tienne enfin la foule, béante sous mes brodequins, et que, l'œil fou de l'auréole, qu'allume ce serpent vermeil, elle prenne un jour par idole, le fier jongleur, au Dieu pareil. Innocence. À Léopold Horowitz. Si chétive, une haleine, une âme, l'orpheline du porte-clés, promenait dans le corps infâme, l'innocence en cheveux bouclés. Elle avait 5 ans. Son épaule était blanche sous les haillons, et, libre, elle emplissait la geôle d'éclats de rire et de rayons. Un bon vieux repris de justice sculptait pour elle des joujoux. L'ancien crime et le jeune vice l'avaient pris sur leurs genoux. Et, rappelant la mandragore qui fleurait au pied du gibet, elle était plus charmante encore le jour qu'une tête tombait. La mort du singe. À Ernest d'Hervilly. Frissonnant jusque dans la moelle, pelé, funèbre et moribond, le vieux singe, près de son poêle, tous en râlant et se morfond. Composant, malgré sa détresse, la douleur qui le fait mourir, il geint, mais sa plainte s'adresse au public qu'il veut attendrir. Comme une stysique de drame, pâmé en ses neiges baignoires, il joint, avec des airs de femme, ses petits doigts ridés et noirs. Et des pleurs, traçant sur sa face, 2 sillons parmi les poils roux, font plus navrante sa grimace, faite de rire et de courroux. Vieil histrion, loin de tes planches, ainsi tu n'as pas regretté les bons effarés dans les branches, l'Inde immense, la liberté. Ce que tu pleures, c'est la Seine et ce palais de fil de fer, dans lequel, parodiste obscène, grattant ton poil, montrant ta chair. Railleur, tu faisais voir aux hommes ce qu'ils sont de vil et de laid, pour manger les trognons de pommes, dont leur colère t'accablait. Ritournelle, dans la plaine blonde et sous les allées, pour mieux faire accueil aux domécidores, nous irons chasser les choses ailées, moi, la strophe, et toi, le papillon d'or. Et nous choisirons les routes tentantes, sous les saules gris et près des roseaux,
pour mieux écouter les choses chantantes. Moi, le rythme, et toi, le cœur des oiseaux. Suivant tous les deux les rives charmées, que le fleuve bat de ses flots par l'heure, nous vous trouverons, choses parfumées, moi, glanant des vers, toi, cueillant des fleurs. Et l'amour, servant notre fantaisie, fera ce jour-là l'été plus charmant. Je serai poète, et toi poésie. Tu seras plus belle, et moi plus aimant. À une tulipe, aux rares fleurs, aux fleurs de luxe et de décor, sur ta tige toujours dressée et triomphante, le Vélasquez eût mis à la main d'une infante ton calice lamé d'argent, de pourpre et d'or. Mais, détestant l'amour que ta splendeur enfante, maîtresse esclave, ainsi que la veuve d'Hector, sous la loupe d'un vieux, inutile trésor, qui te languit dans une atmosphère étouffante. Tu penses à tes sœurs des grands parcs, et tu peux regretter le gazon des boulingrins pompeux, la fraîcheur du jet d'eau, l'ombrage du platane, car tu n'as apparemment qu'un bourgeois de Harlem, et dans la serre chaude, ainsi qu'en un harem, s'exhalent sans parfum tes ennuis de sultane. Le feu follet. Par une nuit d'orage et sous un ciel en deuil, parfois le paysan qui sort d'une veillée aperçoit au détour de la route mouillée un feu follet énorme et fixe comme un œil. S'il s'avance, domptant son effroi par orgueil, le feu recule et semble, au fond de la feuillée, par la brise de mer tordue et travaillée, une flamme d'alarme au loin, sur un écueil. Mais s'il fuit le poltron et regarde en arrière, il voit, tout près, l'infernale lumière, grossissante et dardant sur lui son œil mauvais. Oh vieux désir, pourquoi donc me poursuivre encore, puisque tu t'es enfui quand je te poursuivais? Quand donc t'éteindras-tu? Quand donc viendra l'aurore? L'horoscope à Emmanuel Glaser. Les deux sœurs étaient là, les bras entrelacés, debout devant la vieille au regard fatidique, qui tournait lentement de ses vieux doigts lacés, sur un coin de haillon les cartes prophétiques. Brune et blonde, et de plus fraîche comme un matin. L'une sombre pavot, l'autre blanche anémone, celle-ci fleur de mai, celle-là fleur d'automne. Ensemble, elles voulaient connaître le destin. La vie, hélas, sera pour toi bien douloureuse, dit la vieille à la brune, au sombre et fier profil. Celle-ci demanda, du moins m'aimera-t-il? Ouais, vous me trompiez donc. Je serai trop heureuse. Tu n'auras même pas l'amour d'un autre cœur, dit la vieille à l'enfant blanche comme la neige. Celle-ci demanda, moi, du moins, l'aimerais-je? Ouais. Que me disiez-vous? J'aurais trop de bonheur.
Rumest Coadamant, à José Maria de Heredia. Sous les pleurs du jet d'eau qui bruit dans la vasque, a remis d'étreint les flancs du héros enchaîné. Près d'Arès, qui descend ruisselle, Dionée, mêle ses fins cheveux aux crins rudes d'un casque. Donc, ô femme, toujours ton caprice fantasque, aux boucles des brassards s'accroche fasciné. Ton orgueil, par le glaive absurde dominé, tombe aux pieds des pesants pourfendeurs comme un masque. Si tu t'offres ainsi, lubrique, à ces vainqueurs, c'est qu'ils ont comme toi versé le sang des cœurs. C'est que ta lèvre rouge est pareille à des traces, sanglantes sur l'épée au sinistre éclair, et que, mieux qu'au miroir, dans l'acier des cuirasses, tu te plais à mirer tes yeux cruels et clairs. Le lys, âmé des bandits, hors du coffret de lac aux clous d'argent, parmi les fleurs du tapis jaune aux nuances calmées, le riche et lourd collier qu'agrave de camée ruisselle et se répand sur la table à demi. Un oblique rayon latin, l'or a frémi, l'étincelle s'attache aux perles parsemées, et midi darde moins de flèches enflammées sur le dos somptueux d'un reptile endormi. Cette splendeur rayonne et fait pâlir des bagues, et part sous l'onyx a mis ses reflets vagues, et le froid diamant, sa claire goutte d'eau. Et, comme dédaigneux du contraste et du groupe, plus loin, et sous la pourpre ombreuse du rideau, noble et pur, un grand lys se meurt dans une coupe. Chant de guerre circassien. Du Volga sur l'orbi des grêles, les durs basquires vont arriver. Avril est la saison des grêles, et les balles vont le prouver. Les neiges ont fini leur fonte, les champs sont verts d'épis nouveaux. Mettons les pistolets aux fontes, et les harnais d'or aux chevaux. Que le plus vieux chef du Caucase bourre en présence des aînés, avec le vélin d'un ukase et les longs fusils damasquinés. Qu'on ait le cheval qui se cabre sous les fourrures d'Astrakhan, et qu'on saigne son plus grand sabre, son sabre de Caïmacan. Laissons les granges et les forges, que les fusils de nos aïeux frappent l'écho des vieilles gorges de leur pétillement joyeux. Et vous, prouvez, fière épouse, que celle-là que nous aimons, aussi bien que nous sont jalouses de la neige vierge des monts. Adieu, femme, qui serez veuve, venez nous tendre l'étrier, et puis, si les cartouches neuves nous manquent, au lieu de prier, au lieu de filer de coudre, pâle, le blanc linceul des morts, aux marchands turcs pour de la poudre, vendez votre âme et votre corps. Vitrail, à Paul Verlaine. Sur un fond d'or pâli, les seins rouges et bleus, qu'un plomb noir délimite en dessin anguleux. Croisant les bras, levant au ciel un œil étrange, Marc, brun près du lion, Mathieu, roux près de l'ange, et Jean, tout rose, avec l'oiseau des empereurs,
Luc et son bœuf, qui fait songer au laboureur, dont le Messie aux Juifs parle en ces paraboles, tous désignant d'un doigt rigide les symboles, écrits sur un feuillet à demi déroulé. Notre-Dame la Vierge, au front immaculé, présentant sur ses bras Jésus, le divin Maître, qui lève ses deux doigts pour bénir, comme un prêtre. Le bon Dieu, blanc vieillard qu'entoure les élus, incliné sous le vol des chérubins joufflus. Et le Christ, abreuvé de fiel et de vinaigre, cambrant sur le bois noir son torse jaune et maigre. Le fils des armures, à Léopold Flamand. Tous les ducs morts sont là, gloire d'acier vêtue, depuis Othon le Saint jusqu'à Job le Frugal. Et devant eux, oriant son rire musical, l'enfant soulevé des armes ses vertus. Chaque armure, où l'aïeul se survit en statue, sous la fière couronne et le cimier ducal, joyeuse reconnaît d'un regard amical sa race, qui déjà joue avec ceux qui tuent. Plongé dans un fauteuil de cuir rouge, gaufré de fleurs d'or, l'écuyer, grand vieillard balafré, veillait un très ancien traité de balistique. Et les vieux casques ont des sourires humains, cependant qu'au milieu de la chambre gothique, l'enfant chevauche sur une épée à deux mains. Les aïeuls, Madame Judith Mendès. À la fin de juillet, les villages sont vides. Depuis longtemps déjà, des nuages livides, menaçant d'un prochain orage à l'Occident, conseillent la récolte aux laboureurs prudents. Donc voici la moisson, et bientôt la vendange. On aiguise les flots, on prépare la grange, et tous les paysans, de l'eau brassant lait, joyeux vont à la fête opulente des blés. Or, pendant tout ce temps de travail, les aïeuls, au village, devant les portes, restent seuls, se chauffant au soleil et branlant le menton, calmes et les deux mains jointes sur leurs bâtons. Car les travaux des champs leur ont courbé la taille. Avec leurs longs fichus peints de quelques batailles, leurs jupes de futaine et leurs grands bonnets blancs, elles restent ainsi tout le jour sur un banc, heureuses, sans penser peut-être et sans rien dire, adressant un béat et mystique sourire au clair soleil qui dort au loin le vieux clocher et mûrit les épis que leurs fils vont faucher. Ah, c'est la saison douce et chère aux bonnes vieilles. Les histoires autour du feu, les longues veilles ne leur conviennent plus. Leur vieux mari, l'aïeul, est mort, et quand on est très vieux, on est tout seul. La fille est au lavoir, le gendre est à sa vigne. On vous laisse, et pourtant encore on se résigne, s'il fait un beau soleil aux rayons réchauffants. Elles aimaient naguère à bercer les enfants. Le cœur des vieilles gens, surtout à la campagne, bat lentement et très volontiers s'accompagne du mouvement rythmique et calme des berceaux. Mais les petits sont grands aujourd'hui. Ces oiseaux ont pris leur vol. Ils n'ont plus besoin de défense. Et voici que les vieux, dans leur seconde enfance, n'ont même plus, hélas, ce suprême jouet. Ils pourraient encore bien tourner leur rouet, mais sur leurs yeux pâlit le temps a mis son voile. Leurs maigres doigts sont las de filer de la toile. Car de ces mêmes mains que le temps fait pâlir, elles ont déjà dû souvent ensevelir des chairs défunts, la froide et lugubre dépouille, avec ce même lin filé par leurs quenouilles. Mais ni la pauvreté constante, ni la mort des troupeaux,
ni le fils aîné tombant au sort, ni la famine après les mauvaises récoltes, ni les travaux subis sans cri et sans révolte, ni la fille servant au loin qui n'écrit pas, ni les 1000 tourments qui font pleurer tout bas, en cachette la nuit, les craintives aïeules, ni la foudre du ciel incendiant les meules, ni tout ce qui leur parle encore du passé, dans les 3 cimetières à l'église adossée, où vont jouer les blancs enfants après l'école, et qui cachent, parmi l'herbe et la vigne folle, plus d'une croix de bois qu'elles connaissent bien. Rien n'a troublé leur cœur héroïque et chrétien. Et maintenant, à l'âge où l'âme se repose, elle ne semble pas désirer autre chose que d'aller, en été, s'asseoir, vers le midi, sur quelques bancs de pierre au soleil assiédi, pour regarder d'un œil plein de sereine extase les canards bleus et verts caquetant dans la vase, entendre la chanson des laveuses et voir les chevaux de labour descendre l'abreuvoir. Leur sourire d'enfant et leur front blanc qui tremble rayonnent de bien-être et de candeur. Il semble qu'elles ne songent plus à leur chagrin passé, qu'elles pardonnent tout et que c'est bien assez pour elles que d'avoir, dans leur vieille année, les peines d'autrefois étant bien terminées, et pour donner la joie à leurs 80 ans, le grand soleil, ce vieil ami des paysans. Le justicier, à Théodore de Banville, l'an 1403, juste un mois après Pâques, le jour des bienheureux Saint-Philippe et Saint-Jacques, très haut et très puissant Gottlob, dit le brutal, baron d'Ilburgosen, comte de Schneepfantal, grand bailli d'Elbenow, margrave héréditaire de Scholensdorf, seigneur du fleuve et de la terre, le doyen le plus vieux des chevaliers saxons, qui, sur l'armorial, porte les écussons, d'Orin et de Gomère en écartelé, l'unique, descendant d'une race altière et tyrannique. Après être allé voir pendre 3 paysans, malgré la pluie, c'est 94 ans. Vers l'Angelus, après souper, presque sans fièvre, mourit, les bras en croix et l'hostie à la lèvre, en son château d'or, sur l'Elbe. On arbora le drapeau noir et tout le pays respira. Car on était alors dans les guerres civiles. L'ivrogne Wenceslas avait vendu les villes à prix d'or. Les seigneurs gouvernaient à leur gré, et le vieux droit avait dès longtemps immigré. Or il avait été cupé des sanguinaires, ces grands vieillards tout pâles et presque centenaires, que le drap dessinait sur son lit de repos. Il avait rétabli tous les anciens impôts, et ses hallebardiers, démons de violence, faisaient payer les gens à coups de bois de lance. Impôts sur la vendange, impôts sur la moisson, sur le gibier, sur les moulins, sur le poisson, impôts même sur ceux qui font pèlerinage, impôts toujours, et quand on refusait, carnage. Le vieux margrave avait des vengeances d'enfer, vêtu de fer, ganté de fer, masqué de fer, il arrivait, suivi de ses piquiers avides, et d'un geste faisait garnir les gibets vides. Les vassaux par le fer, la corde ou le bâton, mouraient. Les jeunes gens prenaient le hoqueton. Mais les vieux, tout couverts de haillons et de lèpre, il leur fallait aller, après l'heure des vêpres, mendier un pain noir aux portes du couvent. Et sur la grande route, on rencontrait souvent des mendiants douteux montrant d'horribles plaies. Les bourgeois, enterrant les sous et les monnaies, avaient d'abord voulu se plaindre. Ils avaient pris un des leurs, un de ces malcontents à front gris, qui portent des rouleaux auxquels pend une cire, et qui font la grimace en disant le mot « Sire » pour aller supplier l'archevêque électeur, à Trèves en secret, et dire avec lenteur et sans fiel leur grief au très saint patriarche. Mais Gottlob,
du prud'homme ayant su la démarche, envoya devant lui 2 beaux mulets très lourds, portant ciboire d'or et chape de velours. Et l'électeur, du bien de Dieu trop économe, reçut les dons et fit estraper le prud'homme. Et l'on se tut. Or la misère doublait, et Gottlob devenait centenaire. Il semblait qu'on ne dût jamais voir la fin de ce supplice. Les vieilles lui donnaient le diable pour complice, et tout désespérait, et l'on criait merci. Enfin, il était mort. C'était bien sûr. Aussi, comme les petits nids des forêts sont en joie, quand la tempête emporte un vol d'oiseaux de proie, le bon peuple à grands cris saluait ce départ, en allumant des feux de nuit sur le rempart, comme à Noël, après le temps des pénitences, et les manants dansaient en rond sous les potences. Dans le château fermé, prêtant l'oreille au bruit, du lointain apporté par la brise des nuits, les soldats, inquiets, veillaient aux meurtrières, et près du mort, un moine était seul en prière. Assis dans un fauteuil de cuir, il rêvait seul, observant sur le corps le dessin du linceul, que rougissait un cierge à droite, un cierge à gauche, et comparant ce lit funéraire à l'ébauche du marbre qu'on allait tailler par le tombeau. Ou, quand l'air plus glacé ravivait un flambeau, et détournait ainsi sa vague rêverie, il regardait dans l'ombre une tapisserie, obscure où se tordaient confus les cavaliers, ou bien suivait de l'œil l'arête des piliers. Il était seul. Parfois une flamme hardie, sur les vitraux étroits, reflétait l'incendie. Et les cris des vassaux en liesse au dehors, par instants arrivaient moins, lointains et plus forts. Rigide sous le froc et pareil aux fantômes, le moine s'était mis à réciter des psaumes, souvent interrompus d'un lent miséréré, quand soudain il pâlit, et son œil égaré s'emplit d'une épouvante effroyable et niaise. Ses maigres doigts crispés aux 2 bras de sa chaise, il restait là, dompté, pétrifié, béant. Le margrave s'était dressé sur son séant, voilé, blanc, et faisant de grands gestes étranges pour se débarrasser de ses funèbres langes. Et celui qu'on croyait à la pâture des vers apparut tout à coup vivant, les yeux ouverts, reconnu d'un regard vague et surpris à peine le moine, les flambeaux, le crucifix d'ébène, le bénitier plein d'eau bénite avec son buis, et dit d'une voix claire: « Où suis-je? Je n'ai pu dire si je rêvais ou si j'étais mort. Moine, mes neveux ont-ils pris déjà mon patrimoine et jeté le rouge étendard du beffroi? Suis-je défunt ou suis-je encore maître chez moi? Réponds. Puis, comme j'ai la tête encore troublée, cherche sur ce dressoir ma coupe ciselée et me verse un grand coup de vin. En vérité, Dieu puissant, dit le moine, il a ressuscité. Ressuscité? J'étais donc mort. Par mes ancêtres, je veux faire de même pavoiser mes fenêtres, recevoir mes neveux du haut de mon balcon et leur offrir à tous une chasse aux faucons. Quand ils viendront, la larme à l'œil pour mes obsèques, puis, après un repas comme en font nos évêques, les renvoyer tout gris abominablement. Le moine, avec 2 doigts, se signa triplement, sur la poitrine, sur le front et sur la bouche, se leva, fit un pas vers le vieillard farouche, et, d'une voix encore palpitante d'émoi, il dit: « Et maintenant, margrave, écoutez-moi. Tout à l'heure, à genoux près de votre cadavre, je priais, en songeant que ces choses qui navrent que de voir un vieillard, un grand seigneur, partir, sans avoir eu le temps de se bien repentir. Car l'absolution tombant des mains du prêtre est encore soumise à l'Éternel peut-être. Et, sans contrition, le remise des péchés ne guérit point l'ulcère horrible du péché. C'est pourquoi je prie avec ferveur dans l'ombre. Nous vivons dans un siècle inexorable et sombre, mon Seigneur, dans un temps très pervers, où les grands, du malheur populaire hélas, sont ignorants. Les gens de guerre ont tant piétiné l'Allemagne qu'il ne reste plus rien debout sur la campagne. Les moissonneurs sont sans besogne, et nous n'aurons bientôt plus de travail que pour les forgerons. C'est grand pitié de voir les blés couchés, les seigles perdus et les festins des vautours et des aigles, les seuls qui maintenant se nourrissent de chair. On mendie à tous les moutiers, le pain est cher, les villes ayant faim, les hameaux font comme elles.
et les mères n'ont plus de lait dans leurs mamelles. De cela, les puissants n'ont souci ni remords. Et moi, qui dois prier si bas pour les morts, ma prière est surtout pour les grands et les riches, car je vois des vassaux en pleurs, des champs friches, et des pendus bercés par le vent des forêts. Car je songe, margrave, aux éternels arrêts, à la stricte balance où se pèsent les âmes, et j'entends le joyeux crépitement des flammes qu'attise avec sa fourche énorme le démon. Le margrave éclata de rire. Un beau sermon, dit-il, et tu conclus que si la mort tenace vous épargne, c'est une effrayante menace. Un avis du Très-Haut est que votre cercueil, avant longtemps, aura franchi le dernier seuil, et que Dieu vous accorde, en son omnipotence, Gottlob, le juste temps de faire pénitence. Tu le vois, dit Gottlob, j'écoute de mon mieux ton homélie, étant aujourd'hui très joyeux, de n'avoir point qu'à traits de chaîne pour chemise. Ne crois pas cependant qu'elle te soit permise davantage, et retiens que, si je le voulais, je te ferais chasser par 2 de mes valets, voyant derrière toi mes limiers pour te mordre aux jambes. Maintenant, je te vais donner l'ordre de m'aller vilement quérir à boire. Va. Le moine, qui s'était assis, se releva. Son froc l'enveloppait de grandes lignes blanches. Ses mains en l'air sortaient, tremblantes, de ses manches. Et, sous l'ombre de sa cagoule, son regard s'attachait fixement sur le marquis. « Vieillard, repens-toi, cria-t-il, avant que de descendre. Au tombeau, va souiller tes cheveux blancs de cendre. Prends le cilice et prends la robe comme nous. Aux marges des autalus, tes vieux genoux. Va chanter les répons et va baiser la pierre des cloîtres et, la nuit, couche dans une bière. » Le martinet armé de ses pointes de fer, entretenant la plaie ardente sur ta chair, l'aine passée, l'escalier gluant où l'on trébuche, le jeûne, le pain noir et l'eau bue à la cruche, sont doux pour un pêcheur qui se repent si tard. « Oh là !» cria Gottlob, « ridicule bâtard, sache d'abord qu'il n'est qu'un vêtement qui maille. C'est mon habit de fer qu'on forgea maille à maille, et que n'ont pu trouver les princes et les rois. Quand j'étais lieutenant du duc Rudolphe III et sergent de combat du bon empereur Charles, moi, Gottlob, au seigneur de rang, à qui tu parles. Sache aussi que tous ceux qui portent de grands noms, qui se font broder en or sur leurs penons, des mots latins parlant de courage et de morgue, ne savent point hurler des psaumes sous un orgue. Que leur musique, c'est le bruit des éperons, c'est la note éclatante et fière des clairons, le frisson des tambours et le joyeux murmure des estocs martelant le cuivre d'une armure. Sache aussi que j'ai les frocards et tous ceux qui se cachent, poltrons, dans les cloîtres crasseux et ne lavent leurs mains qu'en prenant l'eau bénite. Ainsi, tais-toi, bon frère, et m'obéis bien vite. Le moine vers le lit fit encore 2 pas. Redoute Dieu qui passe et qui ne revient pas. Margrave, il est encore temps de sauver ton âme. Mais tu fus vil, tu fus cruel, tu fus infâme. Tu sembles aujourd'hui ne plus te souvenir de tes crimes. Mais Dieu, qui les doit tous punir, se rappelle, et la liste au ciel en est gravée. Au sac de Schipventhal qui s'était soulevé, tu tuas d'un seul coup, stupide meurtrier, un échevin courbé jusqu'à ton étrier. Puis tu le fis couper en morceaux et suspendre au portail du donjon, qu'alors on pouvait prendre pour les crochets sanglants de l'étal des trépieds. À la chasse, une fois, tu te chauffas les pieds dans le ventre béant d'un braconnier. Tes lances faisaient autour de toi régner de noirs silences. Mais qui t'aurait suivi sûrement tu rejoins par le chemin sanglant que menaçait Dupont et laboureurs avec leur famille en larmes. Tu fis périr ta sœur enceinte. Tes gendarmes pillaient les voyageurs jusque dans les faubourgs. Tu fis promener, chevauchant en rebours, des pourceaux, les bourgeois qui refusaient les dîmes. J'en passe. Et quand tu meurs souillé de tous ces crimes, et quand le Tout-Puissant, comme surpris de voir ce monstre et te trouvant pour son enfer trop noir, te repousse du pied sur la terre et t'accorde le temps de lui créer enfin miséricorde, le ciel par ton orgueil est encore insulté. Apprends donc maintenant toute la vérité. Ah, tu n'as pas assez d'un prêtre pour arbitre. Eh bien,
vois cette flamme incendiant ta vitre. Entends ces cris de joie au lointain éclatant. Écoute et souviens-toi, lorsque depuis longtemps, un loup, un ours ou quelque autre bête sauvage exerçait dans nos bois antiques son ravage, et lorsqu'il est enfin tombé sous les épieux, le soir sur les coteaux, on allume des feux, autour desquels, grandis par les flammes rougeâtres, dansent, lourds et joyeux, les chasseurs et les pâtres. Marquis, c'est la coutume en Saxe, n'est-ce pas? Puisqu'on en fait autant le jour de ton trépas, et qu'on te traite ainsi qu'une bête féroce. Silence, dit Gottlob avec un rire atroce. Se levant de ses 2 poings sur l'oreiller, livide, fou de rage, il s'est mis à crier. Vous mettez la flamme au bûcher, misérable. Vous jetez au feu les pains et les érables. Ou je taille et jetez au poteau de gibet. Sans mon réveil, demain peut-être l'on flambait. Pour le baudissement de toute la canaille, avec mes ormes gris, un margrave de paille. Vous coupez gaiement pour les mettre en fagot, mes vieux chênes rugueux plantés du temps des Goths. Soit, puisque mon bon peuple aime le feu qui flambe, de ce soir, casque en tête et lance sur la jambe, je cours pour voir s'il est joyeux et rayonnant, le feu qu'on entretient de graisse et de manant, et je veux comparer les flammes et les braises. Gottlob, Satan aussi prépare ses fournaises. Songe au feu qui rougeoie aux bouches des volcans. Marquis, songe aux damnés tordus et suffocants qui, perdus dans le gouffre et sous les sombres porches, pour une éternité brûlent comme des torches. Songe qu'il est un Dieu. Songe que tu mourras et que tous les gibets de leur unique bras te montrent le chemin de l'abîme. Margrave, songe qu'après ta mort, toi qui fus noble et brave, et qui portais une hydre horrible à ton cimier, tu seras faible et nu comme un ver de fumier. Alors, entraînés vers les flammes éternelles par les démons, saignant sous l'ongle de leurs ailes, la corde aux mains, la fourche aux reins, les fers aux pieds, tu roidiras tes vieux membres estropiés, sans pouvoir fuir ce feu vers lequel on te penche, et dont l'ardeur fera flamber ta barbe blanche. Sois donc, reprit le vieux margrave, je te dis, moine, d'aller offrir tes clés de paradis. Cette populace chantée occupée, et dont bientôt, par la grâce de mon épée, plus d'un aura besoin d'avoir les cieux conquis. Pour mon compte, Satan est prince, moi marquis, et j'irai le rejoindre en égal, car nous sommes tous les deux de très bons et très vieux gentilshommes. Puis je retrouverai là-bas, dans son enfer, mes meilleurs compagnons de combat que le fer, jadis faucha parmi les sanglantes tempêtes, et nous nous donnerons des tournois et des fêtes. Quant à vous, mes mignons, qui vous réjouissez, et qui faites des feux de paille, qui dansez, je vais donner à tout le monde un peu de joie, et régaler si bien mes chers oiseaux de proie, que, dans 100 ans, vos fils ôteront leurs chapeaux, quand ils traverseront l'ombre de mon tombeau. Et Gottlob, haletant d'une horrible folie, tourna son regard noir vers une panoplie, où s'épanouissait, comme une fleur de fer énorme, 20 stocks au reflet dur éclair, qui reliaient entre eux des toiles d'araignée, puis s'élançant, car elle était trop éloignée, mit hors du lit sa jambe horrible de vieillard. Le moine devant lui s'était dressé, hagard. « Meurs donc dans ton blasphème et ton impénitence, dit-il, et d'un seul bond franchissant la distance qui le sépare encore du vieillard éperdu. Nu-tête, laissant voir sous son crâne tondu ses yeux creux et brillants comme un foyer de forge. Calme et tragique, il prend le margrave à la gorge. Et malgré cette voix qui crie « à l'assassin », malgré ses cheveux blancs épars sur le coussin, il l'étrangle en disant « cette fois-ci, margrave, meurs pour de bon ». Alors, toujours tranquille et grave, il remène le drap rejeté sur le mort, comme fait une mère à son enfant qui dort, ramasse un des flambeaux renversés, le rallume, puis se met à genoux, ainsi qu'il a coutume de faire quand il prie à l'ombre du Saint-Lieu. Joint les 2 mains et dit « Je me confesse à Dieu ».